Já, þetta var nú bara þannig að þennan dag þá ég að fara að fylla á kælana eins og vanalega. Fer út í skúr til þess að ná í gos, þar sem við geymum það. Og þegar ég kem út að hurðinni, þá finnst mér eins og eitthvað skringilegt við hana. Eins og að sé eitthvað búið að skemma hana eða eitthvað, en samt ætla að fara að opna hana. Finn þá að hún bara ólæst. Ég ákvað svona, já, ok, við höfum bara gleymt að læsa þetta. Fer inn, en tek þá strax eftir því að það vantar eina kippu á kók. Ég bara sá það bara strax. Trúði þessu samt ekki. Þannig að eina sem ég gat gert, það var náttúrulega að hringja í lögregluna á Húsavík. Þannig að ég bara rýk inn og hringi í þá bara strax. Og þeir bara brugðust mjög vel við og voru bara komnir hérna eftir smástund. Og bara því betur því að ég minnst bara svo hræðilegt. Það var kvöld að Laugaseli, þar sem hafði verið brotist inn og við fórum þangað 3 á vettvang til þess að rannsaka ummerki og vita hvort að við fyndum eitthvað út úr því hver hefði brotist þarna inn. Nú, þegar við komum þarna, það var greinilegt að það hefði verið reynt að sparka þarna upp hurð. Við sáum greinilega skóför á hurð og síðan fundum við þarna á vettvangi skóflu sem hafði verið notuð til þess að spenna hurðin upp og það var greinilegt að þeir sem fóru þarna inn áttu í talsverðu basli með að komast þarna inn svona nú þeir höfðu farið þarna inn í húsnæðið og valsa þar svona það fundust skóför eftir viðkomandi og það nú öryggismyndavél á staðnum og þegar þarna einn af þessum innbrotsþjófum rak augun í hana þá gerir hann sér nú lítið fyrir og þarna sviptir upp, hann var með svona sokk fyrir andlitinu, sást á öryggismyndavélinni, sviptir upp og sendir það sem kallað á góðri íslensku fokkmerki í myndavélina. Og þetta var meðal annars til þess að málið upplýstist vegna þess að viðkomandi þekktist að sjálfsögðu öryggismyndavélinni. Og annað í þessu máli sem að hefur nú reyndar aldrei upplýst það við sáum á vettvangi hjólför eftir bifreið og þar hafði nú greinilega sem sagt verið komið að á mikilli ferð. Það voru svona skrensför, það verið komið að á mikilli ferð og mikið traðk og síðan eins og hafi verið spólað í burtu á mikilli ferð. Þannig að við höfum grun að það hafi verið 4. maðurinn í þessu svona það sem myndi vera að kalla líka góður í íslensku svona getaway driver. En það hefur nú aldrei upplýst hver það er. Loks handtók lögreglan á Húsavík Rikka, Halla og Kalla og færðu þá á lögreglustöðina á Húsavík. Þeir játuðu allir sakir en vildi ekki gefa upp nafn ökumannsins. Þeim var sleppt eftir yfirheyrslur og eru nú á gjörgæslu á Laugum undir ströngu eftirliti. Hver 4. maðurinn er óvitað ennþá í dag. En undarlegasta við þetta finnst mér að hún hefur aldrei komið í ljós þessi kippa.